Hop sompi ho, prize na um diu. Prize kan san dia ni. Masang chun, a dinmun hi. Tau tong na. Hikom i hung lhun uva pat a chu, thil dang, thil dang hi nge. Houin kai lam, i lam pang hi jong le, i sal pa i houbung ho hi in. Ahin te ho. Sum bol hi. Moltuichan houbung hi. Hi lai hi chun. Soma khat vang hi la, soma i pha diu ve ti jong chu a hung kibol in. Hichun 2024 sunga soma khat i ti tau te. Lai a um hai lam jong jong le. Ani chen. Hi. Hi neo ta ta. Ahin ti ta tu na. Pa ta hin sa ti di. Hicha hin. Api tam langa first prize, aban le, abel tampi langa first prize, second prize, kisem ahin. Hiche masang hin tun, a in bula kan kou dungjuiyin, khat khat a na um diu. Hicha hi, thilpeh hung kinei ding ahin, cheu khat le prize hung kipe kit ding ahi. Tun, amasapen in dingin, Pa Ngamkhothang Baite. Na ka. Aki kap mai langa. Camera to kap. Piti hung na hi. Pa Thangjamang Baite family. Evangelist S Thangkhonun Baite and the family. Abana dingin Pa Thangjalet Baite and family. Abana Tulu Pa Thangminlen Baite and family. Abana dingin Tulu Pa Ngamkhai Lhungdim and family. Abana dingin Pa Thangtinlen Baite and family, Boise. Abana dingin, final. Abana dingin Pa Sokolal Haokip and family. Prize abana le, keiho ka chan diu. Abana Nu Deikhoning Baite and family. Ama abana kei kong hi mai thei. Abana Tulu Pa Hoksei Mate and family. Abana Olang Zothanglen Baite and family. Heo. Heo. Abana dingin Pa Thangtinlen Lhungdim and family. Abana dingin Pa Sonkhomang Mate and family. Hung doh o, baby. Nang to. Hung doh o. Pa Sukhuthang Lhungdim and family. Nai kun. Abana na kigong kit dingin Pa Jangminlen Haokip and family. Tua hi hop som, atampi a dingin aban cha thei in te la. Upa Ngamkhothang Baite and family. Ama hi le hop som tam. Ei khat sum langa tampi a first prize hi. Pi jan wang se le, khat sim ha sa le. 92,720. Ban le. Second a dingin Pa Thangjamang Baite and family. Second prize. Pa Thangjamang Baite and family. Contractor jong hi. Driver jong hi. Abana dingin Evangelist S Thangkholun Baite and family. Abel tampi a dinga first prize, Upa Ngamkhothang Baite and family. Bel 47. Abana dingin second a Nu Deikhoning Baite and family. Abana Pa Thangjamang Baite and family. Khat kai si ama toh, Pa Thangtinlen Baite and family. Tu Boisi la. Pa Thangtinlen Boisi. Chuban le. Abana hin, tu chunga dinga Suling si hi tu. Houbung lhacha i kopi uva hi, amai volunteer a, Nu Deikhoneng Baite and family, amai. Kipa thilpeh kape nom uve. Abana hi, abana nute a ipedoh na hin, hiat ding chun, hilai muna um Upa Ngamkhothang Baite. Hihi koi ham tile Nu Hankhokim a ding. Abana hi Nu Neingaihoi Baite. Khutsip a. Hello. Khutsip sim hoi e. Abana Nu Hoikhamthem Baite. Nu Hoikhoneng Baite. Ahilou Nu Jangneng Baite. Abana Nu Lamding. Abana ding, Nu Boisi. Abana ding, Nu Dingkhokim. Hai. Kamang. Abana Nu Dingkhokim. Abana dinga hi Nu Niamneikim. Nu Niamneikim bana hung dingin, nungah Devi. Abana dingin, Nu Neopi. Na plate uva kibang chet chet ding ma king na bol lou le vang chet. Abana dingin Nu Hatting. Oi, chama na. Abana chaina dingin Nu Ningkim. Hung to bal bo kipam. Tu chunga avela hetsah kipa thuseina hin ahin todoh Pa Songkhang Lhungdim and family. Chukit le, jouva kasei da, hung jao nailou hin ta hung jao kit ding hi. Pa Thangpao and family, Di Sarpai, cha toh, abana mithai toh, ahin poh be kit, ahin pehna chunga. Cho jouse, Pakai minin, houbung thagel in kipa thu kahin phong in ahi. Kapon vat um nalai am. Tua hi chang khat le chai me diu. Chomkhat jou le bu i neh diu. Hiche masanga chu, chulai a hi, tunga gol lang hon. Tounan gol diu, cha chu, kha toh, asa toh, lam toh, tho diu ahi, chomkhat. Chu ri hi.